Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo wa mwendo wa saa 3:30 sya wĩoo. Masaa nĩmavĩtĩka yũmĩlonĩ wa sua, yu nĩ masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũno mũno ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba wĩ wa kana wa matukũ 5 mwei wa mbee mwaka wa 2023. Tũneenany'e kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Wambĩe na Ndeto TV, ete woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩtha ndiũnengeleelya na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twĩambĩa na Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku na hashtag nĩ vilingi wa maũvoo. Nthĩnĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na atongoi kauntinĩ ya Makueni kũweta mayĩsa ĩtĩkĩla mũtitũ wa Ndei yoswe nĩ kaunti ya Taita Taveta. Ũla ũnaĩ seneta mwolote Sylvia Kasanga kũtũla mũtĩ Ruto aiweta ta ũtathĩnĩkĩĩte ũiiti. Silikalĩ, kanisa na makundi kĩvathũkany'o kũkũlw'a matetheesye ene nthĩ na lĩu. Na twĩ na livoti yĩ mwanya ĩũlũ wa minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nza, Doctor Alfred Nganga Mutua. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa nĩ kana ngusanĩsyo katĩ wa kaunti ya Makueni na ĩla mũtũi ya Taita Taveta nĩ ngusanĩsyo sya mĩvaka nĩsyambĩĩsye osa mũkondo ũngĩ, na ũũ nĩ ĩtina wa nguthu ĩmwe ya ma MCA kuma mbungenĩ ya kaunti ya Makueni matongoew'e nĩ mũnini wa spika wa mbunge ĩno, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa ward ya Mũtitũ wa Ndei, Francis Mulwa, maweta kana kaunti ya Makueni ndyĩsa ĩtĩkĩla kaunti ya Taita Taveta kwosa kĩsio kya Mũtitũ wa Ndei kĩtw'ĩke kyoo. Aa meweta kana kaunti ya Taita Taveta yĩmantha ithokoo na mayĩsa ĩtĩkĩla Makueni kũvenwa kĩsio kĩu na kĩla Taita Taveta ĩvanĩĩe kũmbany'a koti mwaka ũũ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Mũnini wa spika mbungenĩ ya Makueni na ĩngĩ MCA wa ward ya Mũtitũ wa Ndei, Francis Mulwa Mwania, mwene kĩvĩla wa kamitii ĩla yĩũkony'a maũndũ ma mĩao mbungenĩ ya Makueni na ĩngĩ MCA wa Ilima Jonathan Mũthoka, Francis Mũtuku Wendew'a Mwĩte Mũso, MCA wa Nzaũ Kĩlĩlĩ Kalamba, ĩngĩ chairman wa Wiper Makueni, MCA Katumo wa ward ya Thange, nthĩnĩ wa ũneenany'a ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩ kya Mũtongoi TV myakonĩ ya mbunge ya Makueni, aa nĩmatũla mũtĩ kaunti ya Taita Taveta kwa kĩla meũkĩta ta kĩthelya kya kwenda kũtũnga kĩsio kĩla kĩkwete soko wa Mũtitũ wa Ndei ta kya kaunti ĩsu mũtũi, na ũũ nĩ ĩtina wa matĩsya kuma kaunti ĩsu ya Taita Taveta na ĩla ĩvanĩĩe kũmbany'a koti sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei. Ũmũnthĩ na matukũ asu mathelile, nĩtwĩthĩĩte na ũsengy'o mũnene mũno vyũ kwona kaunti ya Taita Taveta ĩtindavya na Makueni, o na angĩ nĩmavikie kwasya nĩmekũete andũ ma kwosany'a koti Mũtitũ wa Ndei. Myaka ya tene mũno, nũndũ nĩ kansala vandũ va myaka 10, MCA vandũ va myaka 10, no ũseo maelewe kana kuma tene koti wa Ngũlya, Kĩlaguni, kũndũ kw'onthe nĩwĩthĩĩte kũkolanasya. Na ta anengiwe nĩ Masakũ, ataendeea na kũkolany'a, no ũmũnthĩ nĩwĩthĩĩte kũkolanasya. Kũu nenda ũkũlya legitimacy yamo na vala mekunya ũwasya ũsu, angĩ nenda ũmeo, ũndũ tĩiteaa nzika maikakinye Mũtitũ wa Ndei, atĩ ĩkathĩnani. Na ũla ũkũmea makinye Mũtitũ wa Ndei, methe meyũmbanĩtye. Nũndũ vaa vai mũthanga woswa, we have the governor here, we have the speaker, we have everybody. O naitũ twĩ aũme. Na no ũseo makaelewa ta inyie chairman wa Legal Affairs Committee kana legislation paa Makueni. Mĩao nĩ kĩndũ kya vata mũno, na ti ithyĩ tũnambĩĩe kũandĩka mĩao. Tũnamĩthĩie yaandĩkiwe kuma 1963 ĩvinda ya Kenyatta. Manyani yambĩĩwe Kenyatta, na aĩ na ngei, na vaingwa mũthenya ũmwe andũ ma Taita Taveta mathandĩka anywhere. Na nũseo makaelewa, etha ve na issue maĩle kũatĩĩa the right structures. Ti kũthi ũkua clerks moke kwĩta vau, masya mambĩĩe kwosa koti ona mayĩtwĩsĩ under what kind of rules. MCA ũla wĩ vaa mbungenĩ ĩno nĩwe Deputy Speaker wa Makueni, aumĩte Mũtitũ wa Ndei, na ndanesa kwĩthwa asakũĩtwe Mũtitũ wa Ndei, na aĩsa kwĩthĩa kĩ sehemu kyake kĩtw'ĩke Taita Taveta. Andũ ma Taita Taveta meyũmbanĩsye, masyoke kwoo, mekale kwoo, na ethĩwa vatingwa koti, meyũmĩanĩsye. Mbunge ya andũ 15 maĩle ũtũthĩny'a. Ithyĩ twĩ andũ mbunge ya andũ 48. O ĩngĩ, ma MCA nĩmevĩta kana mayĩtĩkĩla kaunti ĩsu mũtũi kũmbany'a koti sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei, na vala maweta kana mũvaka katĩ wa kaunti ii syelĩ wĩ ũsĩnĩ wa Tsavo, mũnini wa spika akĩkũlya kaunti ĩno mũtũi yĩekane na matĩsya ala matonya kũthothea kaũ katĩ wa kaunti syelĩ na vatili yake kũatĩĩa mĩao na ripoti ĩla ĩnĩũnenganwe nĩ mbunge ya Senate. Kwoou ngewa ĩsu ya Taita Taveta measya Mũtoni is part of their territory, which is not. The county commissioner wa Makueni nowe ũranĩaa mpaka Tsavo River. Naitũ ta atongoi ma Makueni twasya, nũndũ nĩmeenda kwĩka provocation, na twĩsa kwĩtĩkĩla. Mamanye kana even the National Land Commission, which are independent commissions, no isort that. We feel provocation ĩsu nĩtonya ũtuma andũ maitũ na Ataita ala twĩ o ndũũ, tũtonya ĩthwa na some conflict, kana andũ maitũ makesa kũemanwa. Nye my prayer is andũ maatĩĩe the right channels, na Kenya yĩnasolwa yu, Districts and Provinces Act nĩ very clear. Nĩenda ũmea kana vatingwa inzi o na ũmwe nĩnengetwe mandate nĩ mbunge ya Makueni woswe nĩ Taita Taveta. Mũvaka witũ o na ndwĩ vaa Tsavo River wĩ Manyani. Na twenda kwĩa andũ ma Taita Taveta meyũmbany'e yu nũndũ ĩtwoka. Vaingwa sumuni mosa, kana vatingwa ĩtambya ya kĩtheka mosa ya Makueni. Ithyĩ twĩ na ngavana witũ na nĩtwĩtĩkĩlanile kana ta mbunge ya Makueni, kyumwa kyu kyũkĩte twĩ Mũtitũ wa Ndei, na twĩenda tũkomanĩa namo vu nĩ kana matũtavye kĩtheka kyoo kyu mekwasya kĩ Mũtitũ wa Ndei kĩva. Ũũ ũka kavinda kavũthũ ĩtina wa ngavana wa vaa Makueni Mutula Kilonzo Junior kũleana na kaunti ya Taita Taveta kwasya Mũtitũ wa Ndei nĩ soko woo na ũtongoi wa kaunti ĩsu ya Taita kũtangaasa kana nĩmetha makĩkolany'a koti sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Makueni. Twĩlika maũvoonĩ makonetye ũiiti nĩ kana ũla ũnaĩ seneta mwoloote Mwandu Sylvia Kasanga nĩwaweta kana ve na kĩmako kĩnene kwona mawalyũku maingĩ ala President William Ruto ũnathanaa ĩvindanĩ ya kampeini maendee kwĩanĩw'a sekitanĩ kĩvathũkany'o, ateo ngalĩkonĩ ya ũiiti na ũima wa mwene nthĩ no kĩvindu kya ngokomi. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe, Mwandu Kasanga nĩwaweta kana ũnaĩ wĩkwatyo wa ene nthĩ aingĩ kana President Ruto anaĩle kũthũkũmĩthya mawatho ma kwaĩlya ũiiti takyo kĩndũ kya mbee kuma alika ovisinĩ, nĩkwĩthĩwa kwa myaka kauta sekita ĩĩ yĩthĩĩtwe na maũvalũku maingĩ ala menda itho ya vakuvĩ ya President Ruto. Benjamin Mwaka na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Ũla ũnaĩ seneta mwoloote nĩ Wiper mbungenĩ mbĩtu Mwandu Sylvia Kasanga nĩwakũlya President William Ruto eke mũsitalĩ wa mbee kwĩanĩsya mawatho kũkonya kwaĩlw'a kwa sekta ya ũiiti o ta ũndũ wathanaa ĩvindanĩ ya kampeini, katĩ wa mawatho maingĩ ala meanĩĩtw'e kana makilĩĩlye kwĩanĩw'a nĩ silikalĩ kwa oyu me ungu wa sekta ya ũseseei, kĩsomo, ũĩmi, ũkwati, mwaki na lato, ateo ngalĩkonĩ ya ũiiti ve na kĩnini kana o na vathei kya kũtanĩa kũkonya ũtonyekanu wa moalyũku ala mathanawa kũkũsĩĩwa sektanĩ ĩĩ na mĩtũkĩ. Ĩla mekaa siasa, maithĩra na maitwĩa kana nĩkũkwĩthĩa na universal health care cover within the first 100 days. Na syĩndũ ingĩ mbingĩ manatwathimie. Na tũkwĩkũlya ĩ, syĩndũ isyo sikoke ndĩĩ? O na ĩmapromisĩte ĩla yĩtawa Health Commission, nĩ kana mandakĩtalĩ maeke kwĩw'a saa syonthe meaathirĩke mũno. Na ĩ silikalĩ nĩ lasima yu twambĩĩe kwĩkĩa pressure. Twĩkĩe pressure kwa magavana, twĩkĩe pressure kwa ma MP, twĩkĩe pressure kwa maseneta maitũ, nĩ kana pressure ĩsu yambate ĩkavike kwa national government, nĩ kana ma release. Mwambĩĩonĩ wa silikalĩ, myei ya mũthya wa mwaka mũvĩtu na mwambĩĩonĩ wa mwaka ũũ, vethĩĩtwe mũsukumo wa kwĩkya nza mawalany'o maingĩ ma ũsumbĩ mũvĩtu ma kwolosya ũkwati na ngalama ya mĩkalĩle ya ene nthĩ kuma kwa mauta, mũtu na oyu sitima. Mwandu Sylvia Kasanga eweta ethĩwa ve na mawalany'o manaĩ vo sektanĩ ya ũiiti mayaĩlĩte ũkitwa, nĩkwĩthĩwa kwa myaka kauta ũiiti wĩthĩĩtwe na itau nene na nĩwaĩle ũmanthĩwa ndawa ya kũtwaa. No kyumwanĩ kĩvĩtu vanaĩ na nzeke ĩũlũ wa ĩvango ya kũvetangwa kwa mũvango wa amwaitũ kũtetheka wa Linda Mama. Na nyie ngũelewa vala menda ũthi, nĩngũelewa ĩsavu yĩla maendee ũkũna, mayasya tumye syĩndũ ithi, mabila aa extra me kwa silikalĩ. Na Linda Mama ĩtaĩle kũsiw'a ta subsidy, ta kĩndũ kya ũtetheesya. Aiee, ĩno nĩ a right towards women health, maternal health. Na nĩ kĩndũ important, na kĩtethetye iveti mbingĩ mũno. Amami matethekete mũno nĩ kĩndũ kĩĩ, na in fact kyaĩle kwongelewa na kĩ expandiwa. Na at any one time, ona mai roll out ĩla yĩtawa universal health care, maĩle kũ protect rights isu sya amami at all times. Nũndũ kusema kweli, twĩona andũ aingĩ mũno meũkũũya mĩsyĩnĩ, wĩthĩa mate na full access na mayĩ na capacity, in financial capacity ya kwĩtethya amami. Kavindanĩ kake ĩla ũnaĩ seneta mwoloote na oyu ta mũtaalamu wa ũtongoi maũndũnĩ ma ũima wa mwĩĩ, Eweta silikalĩ sya kaũnti syo nĩ mbinĩĩku mũno mĩvangonĩ ya kwaĩlya ũiiti, ũla nĩ ũthũkũmi mũtiũkye. Kĩoo kĩla kĩte na kĩvathũkany'o na athũkũmi sektanĩ sya ũiiti ala meĩkwatya silikalĩ ya oyu nĩ kũminana na mathĩna aa kwa kũseũvya nzama ya ũiiti, yaani Health Service Commission. Kĩmwe kĩnene mũno kwa side ya governors kĩna thĩna kwa health nĩ ndawa iteanĩtye masivitalĩnĩ. Na reason yĩthĩawa kwĩtha mbesa ila syumaa kwa national government syũkĩte kwa county, wĩthĩe county nĩ kũ expend on maũndũ ma health iteanĩtye. Ũtĩthĩa saa syonthe me behind schedule ya kũĩva KEMSA, nũndũ KEMSA nĩyo main institution vala magavana county syosaa ndawa. So ũtĩthĩa many counties syĩna arrears. Number two, nĩwĩte magavana mayĩĩa mũno nĩ issue ĩno ya managed equipment scheme. Ala machines syaetiwe ila nene nene, machines syaetiwe nene sya kwĩka diagnostics kwa counties. Project yenyewe nĩ project nzeo, lakini ũtĩthĩa kwa county imwe mbevatingwa capacity ya ũrun machine isu. Number three biggest challenge nĩ mandakĩtalĩ. Ũtĩthĩa county yĩasya ĩtĩ kũ afford mandakĩtalĩ. Again, nũndũ mbesa ĩtĩ kũkasianĩtye. Na mandakĩtalĩ nũndũ mena a lot of challenges, na isu nĩngũkoweta. Ũtĩthĩa namo matienda mawĩa ma county nũndũ mew'a mateũsũvĩwa. I've interacted a lot with doctors, clinic officers, nurses. Aya, kwa mental health nĩ interacted na psychologists, and I can tell you, na community health workers na community volunteer workers, nĩ interacted namo onthe. Na kĩndũ kĩla kĩnene kyumĩlaa nĩ kwĩtha masilahi moo maisiasw'a. Mandakĩtalĩ na ala maandĩkĩtwe kwa county ũtĩthĩa ona vatingwa system yamo kũ grow, ũtĩthĩa nũkwata promotion. Twĩna wĩa mwingĩ kwa health sector. Na the sooner government ĩno yaĩle kwambĩĩa kũneenea maũndũ asu, the better. Na ta mũtaalamu maũndũnĩ ma ũima mwaĩlu wa ilĩko, yaani mental health, Mwandu Sylvia Kasanga nĩwathuthya ene nthĩ meyũmbany'e kwa myei kauta mwaka ũũ kwĩthĩwa mwongo mũnango no kana kũvikĩĩa ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle. Wĩkwatyo ne ũmwe, maũndũ vau mbee nĩmekwaĩla. Yu mĩvuko yitũ nĩ lasima tũlikye moko deeper. Ĩmaanisha nĩtwĩtha na a tough first, twasye first quarter, tũisisya quarter ĩno kuma mwei ũũ mpaka mwei wa kana, kana twasye the first 6 months, nĩkwĩtha syĩ vinya mũno kwa Akenya. Tũvesa tũla tũnini twĩ natw'o tũsũvĩe, tũsũvĩe na tũyĩka only syĩndũ ila important, na tũikwatĩlĩla mbesa, tũi save a little, a little, a little, mpaka ĩla tũkumĩla, that is, twaumĩla myei ĩsu yavĩta. Government nĩkũtwĩa twĩtha na myei yĩana ũndũ ũna yĩkwĩtha yĩ vinya, lakini tũka tumĩle. Kwoou our hope nĩ kana nĩmakũna masavu moo nesa. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩ o ũitinĩ nĩ kana ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma matakĩtalĩ vaa Kenya, KMPDU, kwĩ ũmũnthĩ nĩyavikĩa na kũtĩĩsya mũkomo ũla yĩvanĩe kwambĩĩsya kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ kũsukumĩa silikalĩ ĩvikĩe na kwĩanĩsya maũndũ kana wĩw'ano ũla meetĩkanĩle wa mwaka wa 2017 na 2022. Kwĩanana na mwandĩki mũnene wa KMPDU, Doctor Davji Atela, nĩ kana mosie ĩtambya yĩĩ nĩ kenda kũnengane mwanya wa kũtwaĩĩsya ũneenany'a mbeange na mũvea wa ũiiti vamwe na komitii yĩ mwanya ĩũlũ wa maũndũ ma ũiiti ya nzama ya magavana. Lina Mũsangi nũkũelesya. Matakĩtalĩ nĩmakũĩsye mũkomo woo, na ũla waĩlĩte kwambĩĩa kwĩ ũnĩ wa katano, ĩtina wa ũneenany'a na ene ianda kĩvathũkany'o vala manatishĩte kũawa mĩio yoo ya wĩa, wethwa mawendekethyo moo mayaanĩsw'a. We are just evoking the Article 41 of the Constitution to force the government and to force the employers to sit with us and bargain, because strikes and industrial actions are the cornerstone of bargaining. Kwĩsĩla kwĩ mũandĩki mũnene wa Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union, kana KMPDU, Davji Atela, nĩmaweta kana kĩĩ nĩ kũnenga mwanya ũneenany'a. Ya kuwa jinsi wananchi wanahitaji matibabu na wananchi wanahitaji madaktari wa kuwa hospitalini, tuliamua kufanya ile kitu inaitwa ku-extend olive branch on the third way of dialogue, ili kuwe na hii ma discussion ile itahakikisha kuwa zile ambao tunahitaji katika hii maktaba, ile ambayo italeta madaktari katika hospitali za county na hospitali za umma ambayo italeta madawa katika hospitali ambayo itahakikisha kuwa mwananchi akienda hospitalini haangamie, bali anapata matibabu jinsi anavyotakikana. Oneenea maovisinĩ moo, Atellah nĩwaeleisye kana silikalĩ nĩyonanĩtye vitii wa kũanĩsya mawendekethyo aa mbee wa matukũ 5 mweinĩ wa katatũ matavikĩte. Kwa hivyo tumekubaliana na serikali ya ugatuzi na serikali ya national kuwa after 60 days, inapo tarehe 5 Machi mwaka huu, watakuwa wametekeleza vipengele vyote vya ule maktaba, na pia tutakuwa tumeanza ile kuzungumza kwa maktaba ambayo inafuatilia. Na hiyo kubaliano ambayo tutakuwa nayo pia itawekwa katika ile tunaita koti, kwa sababu ilikuwa ni court documents, na pia kuna amri wa mahakama ambayo ilikuwa inasema lazima itekelezwe. Kwa hivyo tunasema mgomo ambao unafaa uanze kesho umeahirishwa hadi hii mazungumzo ama hii siku 60 ziishe, ndio tuone kuwa ni serikali itekeleza jinsi walivyotuahidi ama hawajatekeleza. Kwa hivyo tunaweza endelea na mgomo vile tulivyopanga, na pia kuwaweka katika ile contempt of court, ingawa ikiwa hawatakuwa wametekeleza. Ngwatanĩo ĩĩ nĩyĩthĩĩtwe yĩ ũneenanĩanĩ na minista mũveani wa ũiiti Susan Wafula, kamitii ka magavana ka ũiiti, na kala ka athũkũmi nzikayonĩ sya kũanĩsya mawendekethyo aa ma matakĩtalĩ. Baada ya kupatiana ile notisi mnamo tarehe 28, tumekuwa na mazungumzo na serikali ya county ambao umesimamiwa na ule kamati ya labor katika baraza la magavana na pia kamati ya health, baraza la gavana, pamoja na wizara la afya. Na pia tuliona jana wakati rais alikuwa akizungumza na wanahabari, alinukia ile mambo yetu ya CBA, akieleza kuwa kuna ile goodwill ya kuitekeleza. Kwa hivyo katika ile mazungumzo tuliomba siku 60 ili serikali za ugatuzi na national wa implement in total hii maktaba ya CBA na waitekeleze jinsi koti ilivyoamuri ule mwaka wa 2021 mwezi wa 8 tarehe 28. Amwe ma mawendekethyo moo na ala mawetetwe ta kwĩthĩa makuĩtwe ĩvinda yĩasa matemeanĩsya nĩ vamwe na kwongelwa kwa mĩsaala, kũandĩkwa kwa asomi ala maminĩte masukulu, kwongelangwa kwa mĩio ya ũthũkũmi o vamwe na mawendekethyo angĩ. Most definitely, there needs to be harmonizations in the operations of the counties. And I know that by the time that these issues were happening in the Meru County, a number of the residents could not get the most needed services as efficient as it ought to be. Because, as it's always say, that when the two bulls are fighting or the two bulls are struggling, what suffers most is the grass. If the assemblies do not approve the budgets and not approve the plans that are put by the executives in the county, particularly like in Meru, then it means that the people of Meru will go to the hospitals and not get drugs. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩtiana na maũndũ ma ũiiti, tũlike maũndũnĩ meũkonia yũa vamwe na mũnyao. Na ĩndĩ mbee wa ene nthĩ 300 kuma kĩsionĩ kya Kakululo kĩla kĩ wodinĩ ya Ngutani Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩmatetheka na lĩu wa ũtethyo, mbemba na mboso kuma kwĩ ikundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya Optiven Foundation. Kũatĩanĩa na mwene kĩvĩla wa ikundi yĩĩ George Wachiuru nĩ kana mavathĩte kaunti 23 ila ivinyĩĩtwe mũno nĩ nzaa kũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo, vala o ĩngĩ aineena wakũlya makundi angĩ, makanisa, o ũndũ ũmwe na silikalĩ kwosa mwolooto ũsu na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatetheka na lĩu ĩvindanĩ yĩĩ nzaa yĩendee na kwĩkinyĩĩa mũno vaa Kenya. Onesimus Kyalo nĩ livota witũ kuma Kitui. Ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ na ĩla ĩseũvĩtw'e kuma ngwatanĩonĩ kĩvathũkany'o sya viasala ya Optiven nĩyavikie kũtambũka kĩsionĩ kya Kakululo kĩla kĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui kũnengane ũtethyo wa lĩu kwa ene nthĩ na mũno ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati. Ikundi ii nĩyanengane lĩu kwa mĩsyĩ mbee wa 300 vala makwata lĩu mũthemba wa mbemba na mboso. Aineena na andĩki ma maũvoo, mwene kĩvĩla wa ikundi ii George Wachiuri nĩwaweta kana ikundi ĩseũvĩtw'e nĩ ngwatanĩo ya ene viasala kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, vala kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũtetheesya mwene nthĩ wa ũkwati mũnini kwĩsĩla nzĩa syĩ kĩvathũkany'o, vala maendee na kũtetheesya Akenya kũkitana na nzaa ĩla ĩvũĩlĩte isio mbingĩ, vala kaunti 23 na ila ivinyĩĩtwe nĩ nzaa nasyo mambĩte kwinenge mwanya wa mbee wa kũnyaĩĩkya lĩu. Hapa tumeleta karibu magunia 200 na kitu, na tunaangalia kama zitatosha. Zisipotosha, tutarudi kwa duka, tulete zingine. Tumeleta maharagwe, tumeleta mahindi na tumeleta vitu zingine kwa wazee. Kwa hivyo tuko hapa, sio mara ya kwanza, hii ni mara ya tatu kuwa hapa Kakururo, na tutakuja tena na tena, kwa sababu Optiven ni kumaanisha optimizing ventures. Sisi ni watu wa kupeana. Siku ya kawaida tunafanyanga tu kazi ya kuuza properties, lakini hiyo sio kazi tu. Kazi yetu, ile pesa tunatengeneza, tunapeana. Wachiuri nĩwaweta kana ikundi ii nĩmavikĩaa kũsomethya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe, vala amanyĩw'a mbee wa 30 kuma kĩsionĩ kĩĩ kya Kakulũlo maendee kũsoma ungu wa ikundi ii ya Optiven. Tunaangalia katika hii data sana ya National Drought Management Authority. Tunaangalia ile data na tunaangalia ni kaunti gani sana ziko na shida kabisa. Katika ripoti ya Disemba tuliangalia tukaona Samburu wako na shida sana, tukaangalia Kieni kulikuwa na shida sana, Kajiado kule Purko kulikuwa na shida sana, na pia tukaona hii zone ya Mwingi pia kuna shida. Na tunaangalia, hatuwezi kwenda mahali pote Kenya mzima, lakini tunafanya kama sampling, na ndio hapa tunafanya appeal kwa watu wengine, makampuni zingine pale. Tuko na makampuni karibu 1.7 million. Tunawaambia Optiven Foundation imekuja hapa Mwingi, na we unaenda kaunti gani? Na sisi zote tukifanya pamoja, na pia serikali inafanya kazi yake. Tuko na Assistant County Commissioner here, pia amepledge wataleta msaada, na sote tukifanya kitu kidogo kidogo kidogo, tutafikia Wakenya hao milioni 6 ambao wako na janga la njaa. O kavindanĩ kau nake mũnini wa County Commissioner kuma kĩsionĩ kya Miwani Sub-County Pius Njeru nĩwaweta kana vena vata wa silikalĩ kũkwata mbau makundi aya no kana kũtetheesya ene nthĩ isionĩ ila syĩkũmbĩlĩtwe nĩ nzaa, na mũno kavindanĩ kaa kwĩna maũmũ ma kĩmĩkalĩle. October, November rains here in Mwingi West have failed totally. I would appreciate what Optiven today has done to assist the government interventions that had been put in place. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ na ala matetheka na lĩu ũyũ mayĩelesya ũtanu ĩtina wa kũkwata lĩu, o na kwĩthĩa amwe mate na wĩkwatyo wa kana nĩmeũkwata kya kwĩkĩa ungu wa mbau. Nĩw'a ũtanu mũnene mũno nũndũ nyie nĩnakwata lĩu. Oyu ona nĩthi mũsyĩ nĩsembe nĩngekĩe syana lĩu. Twĩ na ũtanu mũnene nũndũ mũsyĩ wakwa suo vai nagĩwa, na ngũneena ũu nĩkĩa Ngai ũla wĩ thayũ. Ndinekĩa mbisũ iko kĩndũ kya mbee, na nĩ na ũtanu mũnene mũno. Agnes nĩũngamĩte vu. Nĩnasya nĩ mũvea mũno masilĩka angĩ, no kĩmatwĩke ata? Ũu watwĩka, watwĩka nesa vyũ, nũndũ nyie syana syĩ sya kaũgĩa, na nyie neethĩa nĩngũka kwĩka ata kwĩtĩka. Kwoou nĩnasya nĩ mũvea mũno, ĩ nene. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Livoti ĩsu yĩtũtwaa ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, eh! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Eh, wewe, mchele madondo hapo. Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Karibu ĩngĩ, nĩendee na kũũmanyĩthya, na ndaendete na livoti ĩla yĩ mbee, nenda ũsoma ũtũmani ũmwe kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ wĩtũma ũtũmani ũyambĩĩa na Mũtongoi TV. Ũno yasya, twekanei na Ruto athũkũme ene nthĩ, nũndũ ona mwaka ti mũthelu, ona no twonete maũndũ manene wĩkĩte vamwe na ũiiti, na no ũendee na kũmantha kĩw'ũ vamwe na lĩu. Kwoou tweteelei tũthũkũmwe. Nĩ Joshua Mũsaũ ngalĩko sya Masakũ. Ũsu easya, Ruto amba ũnengwa mwanya athũkũme ene nthĩ. Twĩsonga na mbee, tũsyoke maũvoo meũkũnia maũndũ ma mũnyao na yũa vamwe na nzaa, nĩ kana silikalĩ nĩyakũlw'a ĩthĩnĩkĩe mũnyao na kwa kwĩnza silanga na mĩnanda isionĩ ila nũmũ ta nzĩa ĩmwe ya kũketha kĩw'ũ ĩvindanĩ ya mbua. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mũtavany'a ũmwe wa ũvoo mũseo kuma kauntinĩ ya Ilovi, Reverend Wambua, na vala ĩngĩ wenda silikalĩ, makanisa na makundi mate ma kĩsilikalĩ kũkwatĩanĩa kwĩtaana makili ma ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ nzaa. Aneenea ovisinĩ wa Kivu wa Ũsũeni kũya Sĩkũrũ, Kĩtui kya Ĩũlũ, kavinda kala wanengane lĩu wa ũtethyo wa kĩmanza kya silingi milioni 2.3 kwa mbee wa ene nthĩ 3,000. Lina Mũsangi nũvikie vo na atũmbanĩsye livoti. Nzaa no iendee kũmavinyĩĩa ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, na vala silikalĩ ya katĩ iendee na ũkũlw'a ĩkĩĩthye nĩyenzea ene nthĩ mĩnanda nĩ kenda kũmina thĩna ũũ wa nzaa. Ũu nĩ kumana na mbua kua ĩte mbeanu. Reverend Eutychus Wambua nĩ pastor kanisanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala wakũlya silikalĩ ĩkwate mbau ene nthĩ ma kĩsio kya Mwingi ya Ĩũlũ kwa kũmanyaĩĩkĩsya lĩu wa ũtethyo na ala methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kumana na nzaa. Nĩ kũlilikana andũ maitũ ala methĩĩtwe me na nzaa mbingĩ, na kwambĩĩa ĩoo nĩnũkie kũũ Mwingi North, na ĩoo nĩnĩnenganie lĩu kwa andũ kana kwa mĩsyĩ karibu 1,200. Na ũmũnthĩ nĩnanengane lĩu, na nĩtũendee kũnengane lĩu vaa, ũla tũtonya ũnenge karibu andũ 1,300. Wambua aneena kavindanĩ kala etwaĩsye ĩseso ya kũaa lĩu wa ũtethyo kũya ekali ma Ũsũeni wodinĩ ya Sĩkũrũ. Kwĩanana nake nĩ kana anavanie kũaa lĩu ũũ kwa andũ 400, ala akũũ, o vamwe na ala mavinyĩĩe vyũ. Ĩndĩ ekali aa meyumĩlya mbee wa 3,100, kĩĩ kĩkwonany'a kana ve na vata wa silikalĩ, mashirika mate ma kĩsilikalĩ, makanisa, o vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau kũmatethya ene nthĩ aa. Nĩ kau nĩ kwĩthĩa nĩnĩsĩ kana katika nthĩ yitũ ya Kenya ũyu andũ mena nzaa mbingĩ, mĩsyĩ mbingĩ nĩkũkoma ĩte na lĩu, na syana mbingĩ nĩsyĩkũkoma syĩte na lĩu. O ĩvinda yĩla ngũka vaa mũsyĩ, nũka vaa na andũ makũka maingĩ ala mena vata wa lĩu. Yu nĩwakũlya silikalĩ yĩnze ekali aa mĩnanda o vamwe na kũmanyaĩĩkĩsya fertilizer nĩ kenda ekali aa mekone na ũĩmi wa kũnyithya, nĩkwĩthĩwa mbua yĩthĩĩtwe ĩte kwĩana kwa ilungu yĩasa. Kũlya silikalĩ yitũ ya Kenya na andũ ala me na ũtonyi wĩthĩe no tũtetheesye andũ maitũ, nĩkwĩthĩa andũ maitũ me na nzaa nene na nzaa mbingĩ. No ngwendeea kũkũlya silikalĩ nĩ kenda ethĩa nĩvatonyeka menze ndovoi karibu kĩla vandũ, nĩ kenda twĩthĩe na kĩw'ũ kĩanu, nĩ kenda andũ maitũ aa, nĩkwĩthĩa mbua ĩla twĩ nayo ti mbeanu, wĩthĩe no matonye kũtũmĩa kĩw'ũ kĩu kũvanda malĩu ta mboka na malĩu ala angĩ ala matonya ũmatetheesya ĩvinda yĩla mbua yeethĩwa nini. Ene nthĩ aa matethekie na mũtu wa ngima, mũsele, sukalĩ, mauta ma kũya, mũtu wa nganũ, o vamwe na mĩthemba ĩngĩ ya malĩu. Hakuna shida ya mvua, haijanyesha vizuri, chakula hatujapanda vizuri kwa sababu ya kukosa mbegu. Raha zaidi. Tunafurahia sana, tena tunarudisha shukurani. Tunaona ni miujiza ya Mungu tu, juu hata kama kuna njaa, leo tutaenda kulala leo na kesho tutakuwa na furaha juu hata watoto watakula leo na kesho watashiba. Inafaa kutuletea miradi. Unajua, akituletea miradi tofauti tofauti, tunaweza fanya na kujisaidia hata kupitia kwa shamba na brand mingi ya tofauti tofauti. Shule kwanza, watoto wako na shida sana. Hata wengine walifanya vibaya juu mtoto anaweza soma na saa 7 hakuna kitu yenye amekula, hakuna lunch, nyumbani amelala vibaya, hakuna chakula. Najua akili yake ikirudi tu, ikikumbuka tu chakula, hata hawezi akasoma. Hata kenye mwalimu anafundisha hawezi akashika. Juu ya njaa. Kuma Ũsũeni, wodinĩ ya Sĩkũrũ Mwingi ya Ĩũlũ, kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na nthĩnĩ wa livoti mwanya ĩla tũkũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, maũndũ ma mwaka wa 2022, ũsu nĩ mwaka mũvĩtu, nĩ kana kwĩkala nthĩnĩ wa silikalĩ kwĩ mũyo. Mũyo ũũ nĩwĩw'ĩkĩte nĩ imwe sya ndongoi kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Tũineenea ndongoi ii, twĩũlwa nĩ Doctor Alfred Nganga Mũtũa, na ũla kwa myaka mingĩ wĩthĩĩtwe mautanĩ. Mũtũa aĩ mũneeni wa silikalĩ ungu wa ũtongoi wa mũtũtia President wa katatũ Mwai Kibaki kuma mwakanĩ wa 2002 nginya mwakanĩ wa 2012. Mũtũa kuma vu nĩwatw'ĩkie ngavana wa kaunti ya Masakũ mwakanĩ wa 2013 kũvika mwaka mũvĩtu wa 2022. Mũtũa nĩwatangasĩte kwĩtĩa ũsumbĩ, ĩndĩ aũngamya ndoto ĩsu alika Azimio kũmũkũnĩa Raila Odinga maleve, ĩndĩ ĩtina atw'a makanda na kũlika kambĩnĩ ya ĩvindanĩ ĩsu mũnini wa President William Ruto ya Kenya Kwanza, na vala ĩtina wa ũsakũani William Ruto wasakũĩte ta President, na Mũtũa akwata mwanya wa minista mũveani wa maũndũ ma nthĩ sya nza. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Masakũ, Daniel Mwongela, nĩwatũmbanĩsya ngewa ya mũndũ ũũ wa sinema na ũla we mwene wĩthĩĩtwe ayasya kana ndesa ũthela. Syaĩĩsya. Kũu twendee na kwĩna mwaka wa 2022, nthĩ ya Kenya nĩnakwatie ũtongoi mweũ ĩtina wa ũsakũani mũnene ũla ũnatwaĩwe, na amwe ma atongoi kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ meethĩa ngalĩko ya ũsindi, kũu angĩ maiketha vathei. Katĩ wa ala manathaũkie kalata koo nesa na meethĩa ngalĩko ya ũsindi nĩ avo Doctor Alfred Nganga Mũtũa. Naomba tufunge macho tuombe. Baba Mwenyezi, tumekupa shukrani hivi leo. Doctor Alfred Mũtũa asyaĩtwe Ũkamba wa Mwala Masii na akasomea masukulunĩ na imanyĩsyonĩ sya vaa nthĩ ya Kenya na ingĩ sya nthĩ sya nza maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye na ũandĩki wa maũvoo. O na wĩ o vo, kumana na woni wake wa kwaĩlya kaunti ya Masakũ na maũndũ maingĩ ala ũnakũnĩte kwaĩlya sula wa Masakũ, ethĩĩtwe endekete nĩ andũ aingĩ, na amwe makamũtw'ĩĩa ĩsyĩtwa mũndũ wa sinema. Nĩ wa sinema nũndũ nĩkaa syĩndũ andũ mataonaa metho. Kuma sya wa sinema nĩw'o na wĩmanya kana mũndũ wa sinema ndathelaa, aumaa ĩmwe akathi ĩla ĩngĩ. Ĩvindanĩ ya ũsumbĩ wa mũtũtia Mwai Kibaki, nĩwakwatie ĩvuso ya kũthũkũma vakuvĩ na mũsumbĩ ũsu kuma mweinĩ wa 6 mwaka wa 2002 nginya mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2012 ta mũneeni wa silikalĩ. Kuma vau, ĩtina wa katiba ka 2010 kũseũvw'a na silikalĩ sya mũtiũũko syambĩlĩĩlw'a na ũsakũani mũnene kũtwaĩw'a, Doctor Alfred Mũtũa aĩ ũmwe katĩ wa magavana 47 ala matanĩie ũtongoi wa kaunti. Doctor Alfred Nganga Mutua, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Machakos County. O na wĩ o vo, ĩvindanĩ ya mbee Mũtũa ndaaĩthwa kĩthitũ na kũlika ovisinĩ, aĩ ungu wa kyama kya Wiper, ungu wa ũtongoi wake Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ĩndĩ esa kũsetũka na kwambĩĩsya kyama kyake kya Maendeleo Chap Chap, vala woosie ũsindi kwa ĩvinda ya kelĩ e ungu wa kyama kyu kya Maendeleo Chap Chap, na ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ ta mũtongoi wa kyama kĩĩ, ethĩĩtwe ndaweta ena ndoto ya kwĩsa ũsumbĩka nthĩ ya Kenya. Nũndũ wasisya andũ Kenya yonthe measya nĩ Mũtũa no vaa kwitũ matuma ũmena. Nĩ kana maa mambenda, Kenya yonthe mamanye nĩmambendete, o namo mangũnĩe kula nĩtw'ĩke mũsumbĩ, nĩete kĩvendela kya ũsumbĩ vaa kwitũ kyaĩle kũka na Paul Ngei. Ngai tuma vaa wĩoo, ũtũathime twĩĩnũka, ũtũnenge mũuo, na ũitũnenga wendo, na ũitũnenga wĩa tũthũkũme nesa na wendo waku. Kumana na ĩtambya yake ya kũsetũka kyamanĩ kya Wiper, Mũtũa ethĩĩtwe na ũthũ wa kĩũteti na atongoi aingĩ kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ĩndĩ akakwatĩĩa mũũngamo wake. Ĩtũmũthiwe ta mbaĩ. It's very serious. Si siasa, ni very serious. Tithela tene. Kũu tiasya ĩ, Kalonzo vaa wendie Azimio asyoka ĩ, mbaĩ ya Mũkamba ĩmwewe aendie e weka. Ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene, kyama kya Maendeleo Chap Chap kĩnaĩ ungu wa mwavuli wa Azimio, ĩndĩ Mũtũa asemba kuma ngwatanĩonĩ ĩsu, kwa kĩla ũnaeleasya kana vainaĩ na umĩlu na kwelekela ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza ungu wa ũtongoi wake mũsumbĩ wa oyu Doctor William Ruto. Mambũthya ta Mũtũa, mayũsũngĩa valũa sitũ, mavũthya Kalonzo, nũndũ meona ve vandũ tũkathi. Meona yu Mũkamba nĩ mũndũ wa kũĩĩa andũ angĩ ve vandũ tũkathi. Tenda ũmĩa kana watũvũthya, naitũ ta mbaĩ ya Mũkamba tiivũthaw'a, nĩtũũmwony'a. Vata witũ nĩ tũkwate maendeeo, na tikwata maendeeo ti nthĩ wa silikalĩ. Tiitonya kwasya Raila akasinda. Ndasindĩtwe mala maingĩ ayasya nũkũsinda. Akasindwa ĩngĩ tĩthi va? Kwoou eka nĩsyĩme ngalĩ ĩno, angĩ masyĩme ngalĩ ĩsu, nĩtĩsĩ kana ũla ũkũsinda Mũkamba e silikalĩnĩ. Tũtũmĩe ũĩ, ũsu nĩ ũĩ mwingĩ mũno. Vaa Mũtũa ndanaavĩtya masavu make ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto, na ũla ũnambĩĩisye ũsumbĩ wake mwakanĩ ũũ, kũmwoloota kũlika mwanyanĩ wa minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza. Minister for Foreign Affairs and Foreign and Diaspora Affairs, the Honorable Alfred Mutua. Mutua nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala malikile nthĩnĩ wa silikalĩ ĩsu ya Doctor William Ruto, ethĩwa e ũmwe katĩ wa atongoi ala manalikile silikalĩnĩ ĩsu kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na mimi nitamewasikiza sauti yao niweze kuwahudumia. Ulinichagua niwahudumie wananchi. Nimeuliza wananchi, nimewahudumia kwa muda, na makũlya Sanzu, ũndũ nĩmathũkũmie myaka ĩno yonthe, mameneaa kyaũ? Ngai namakũlya ĩndĩ, ĩmwe namakoseie mandekee na maindikũu manenga ngombololo mandekee Yeova Ngai. Nũndũ nonaa nĩmamenie. Makũlw'a masya no andũ angĩ makatia mwana ũũ woo mathũkũmĩie mũno. Ndyĩsĩ namakoseie ata Mwĩai Yesũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nĩsĩ nĩw'aa mũyo mambĩta mũndũ wa sinema, nũndũ mũndũ wa sinema ndathelaa. Amina ĩmwe akathi ĩla ĩngĩ, ti w'o we? Ĩ kweli ũsu nĩ mũndũ wa sinema. W'o aivoya, aikũlya ndesĩ mamũmeneaa kyaũ. Wethukĩĩsya mũndũ wĩ nganga livotinĩ ĩsu yĩ mwanya. Na ĩndĩ mũvea Dani, tũsonge na mbee. Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kĩmilũ nĩwavũthĩĩsya ĩtambya ya ngwatanĩo ya mawakili vaa Kenya, Law Society of Kenya, na ĩla kwĩwa kwambĩlĩĩlya ĩnaweti kana kĩnandũ kya CDF kĩendete ũvathũkanu na mĩao na nĩkyaĩle ũvyaĩwa ĩtheka. Kĩmilũ eweta kana kĩnandũ kĩĩ nĩkyo kĩtethasya syana kuma mĩsyĩnĩ ĩla ĩte na ũkwati kũsoma, na vai kĩtumi o na kĩmwe kyaĩle ũvetangwa. Na vala wakũlya nzama ĩno ya LSK ĩkwatye yĩ kũsila makoani, ĩndĩ ti kwenda kũminana na syana sya ngya. Caleb Kyalo wa Mũtũnga na ĩlivoti. Simameni tukamsifu Mungu. Kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩlĩonĩ mbunge kyake kya Kaiti, kĩsio kya Ĩkalyonĩ, mũyumbe Joshua Kĩmilũ nĩwakany'a ngwatanĩo ya asomi ma mĩao vaa Kenya, LSK, kana Law Society of Kenya, ĩũlũ wa ũneeni wayo kyumwanĩ kĩĩ mũthenyanĩ wa kwambĩlĩĩlya, na vala ĩnawetete kana kĩnandũ kya CDF nĩ ũvathũkanu na mĩao na kwoou nĩkyaĩlĩte ũvetangwa. Mũyumbe akenda ngwatanĩo ĩno ĩmanye kana kĩnandũ kĩĩ nĩkyo kĩsomethetye mwana wa ngya kwĩsĩla basarĩ na kũkĩvetanga nĩ kũmina wĩkwatyo wa syana ila syumĩte mĩsyĩ ĩla ĩte na ũkwati nesa kũũngamĩa kĩsomo. Na shida nyingi sana. Na saa hii, pesa ya CDF imeanza kukuja. Na mimi nataka kupatia wanafunzi wakifungua mashule, bursary. Kwa hivyo nataka kuambia watu wa LSK, zip up your mouth and keep off from CDF. CDF inasaidia wananchi, si ya mbunge. CDF haisaidii Kĩmilũ, inasaidia watu. Lakini mimi kutembea na kuongea kusema, "Oh, CDF, endeni kotini," kwani sisi hatui koti? Hata sisi tunakutania hapo. Kwa sababu hiyo pesa inasaidia wananchi. Kuna watoto, unajua kuna watu ambao wamesoma na wao hawataki wengine wasome, wanataka waende wakalime kwao. Sisi hatunakubali hiyo. Hii pesa inasaidia watu. Kulikuwa na njaa, kulikuwa na corona, kuko na shida. Najua hii Christmas watoto wale walikuja kwangu walikuwa more than 200. Wote wanataka fees, fees, fees. Na mimi nitawasomesha. Kwa hiyo mwezi ni ameambata nini? Na kwa ni mũsomethya syana ĩnyũmba nini? Nũndũ mũnambungie, syana no isomie. O ĩngĩ Kĩmilũ nĩwendaa asyai kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti maiye ngoo mũnene, nũndũ kĩnandũ kya CDF nĩkĩlekilw'e na yu matukũ 24 yĩla syana syĩkwĩtha isyoka sukulu kana kũvingũa sukulu, nũkwĩtha ndanengane basarĩ kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Kaiti. Nĩenda kwasya kana mbesa sya CDF nĩsyambĩĩie kũka, na nĩnĩsĩ kwĩ na mathĩna maingĩ sana kwa asyai nũndũ kũnaĩ nzaa, mbua yu yona ĩ kũndũ kwingĩ, na kwĩ na mathĩna. Na nĩenda kwasya kana mbesa isu nitũtethasya mũno kwondũ wa mwene nthĩ, ti mbesa sya ambunge. Na nĩenda kwasya mbesa isu nĩtũũnengane bursary. Andũ makwa, nĩngũmwĩa bursary tũkũnengane na tũyaka masukulu, na isu nĩ mbesa itaĩle ũlikĩw'a siasa, na nĩtũkwenda syana isome, na nĩtũkwenda twake masukulu, twĩthe na masukulu maseo, nũndũ mbesa isu iyũka ũtethya mũmbunge, syũka ũtethya mwene nthĩ ũla wa kawaida. na ikekĩwa public participation vaa ikaneenewa CDF, nĩw'o ũmanya kana mbesa ithi nitethasya wona syakũnĩwa yĩana kwa yĩana. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Kaiti, kaunti ya Makueni. Twĩ o vau kĩsomonĩ nĩ kana mwaitũ ũmwe kuma kũya Malili kĩlio mbunge kya Kĩlome kauntinĩ ya Makueni kwa ĩsyĩtwa Evelyn Kanini nĩwendee kwĩkaĩla silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũĩva ndĩvi ya sukulu ya mwĩĩtu wake ũla ũsomeaa kĩmanyĩsyonĩ kya Maseno University mwaka wa mbee. Kũvikĩĩa vu, mwaitũ ũũ eelesya kana mataĩtwe ngili mbee wa 50 ila syaĩlĩte kũĩvwa matukũ 9 mwei ũũ nĩ kana mwĩĩtu ũũ wake avikĩĩe na kwĩkalĩla mũtiani na kũendeea na masomo, vala waumbũla kana kumana na wĩa wake wa ivalũa ndatonya kũĩva mbesa isu. Daniel Mwongela nĩwasyokethya na ĩlivoti. Yu nĩ na twana tũna, kaa neko kakũũ, na ve kangĩ kaendete form 3, nako kataĩtwe mbesa mbingĩ, ndĩkavw'e kataĩtwe ngili 40, na nĩ na twana twongĩ twĩ primary. Kana kala kakũũ, na nũnye mwĩĩtu nĩ weka, ũla ũmbatĩe e form 2, na ala angĩ nĩ syana syĩ primary. Na naisya kana mũsyĩ ũsu kwitũ nũnye wĩkwatw'e nĩ weka, na ngema kũsoma, twĩ thĩna mũno nĩkwĩthĩwa nani nĩsomaa na bidii, o nĩsĩ kana nyie ngavĩndũa mũsyĩ ũsu witũ. Na Evelyn nĩ mũsyai wa syana inya kuma Malili, Ũkamba wa Makueni, na vilingi wa maũvoo ausĩtwe nĩ kwĩmakĩa kũnene, nĩwaelesya kana mwana wake mũkũũ wa mwĩĩtu Sarah Mbeneka avĩtie mũtiani wa form 4 sukulunĩ wa Mũkameni na akwata ĩvuso ya kũlika kĩmanyĩsyonĩ kya Maseno University, ũndũ ũmũlasimĩthya kũkova mbesa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o na kũseũvya group sya WhatsApp. Anenthiwe etwa sukulu, University ya Maseno, na nĩnatatie o ta mũsyai vala ndonya ona kũtw'ĩka ndaĩ na mbesa na ndinena wĩa, namũtwaa o sukulu aripoti, na weethĩa nakũnĩwa simũ nĩ alimũ kũ sukulu membĩa menda mwana ũsu aĩve fees wake nĩ kana atonye ũregister course na ĩvingũa portal ya sukulu. Na kũvika vuvu nĩmanthĩte ũtethyo ũndũ ndonya, ngaĩwa, ngathi o kwa atongoi, ngathi o kwa MP, ngathi o kwa ngavana, ngathi kwa MCA, ngathi kwa women rep, na ngathi o kwa andũ angĩ, lakini ndyaaĩsa ũkwata ũtethyo wa mwana wakwa. Ũndũ wĩ o vo, ĩtina wa Sarah Mbeneka kũlika kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya Maseno, savalĩ yake ya kĩsomo yĩthĩĩtwe na maũmũ kyondo mwĩtaa. Mũsyai wake ndalasimĩka kũthoosya syĩndũ syonthe sya nyũmba na malĩ yonthe ĩla maĩ nayo, ĩndĩ kĩthito kyake kĩyaavota. Vu nĩnatatie ũndũ ndonya mwana wakwa ethi sukulu, navikĩa kũseũvya group kwa WhatsApp, yaema kwĩsya ũfaulu. Na ĩla noonie yĩ nafaulu na mwana nĩnendaa athi sukulu, navikĩa kũta syĩndũ syakwa sya nyũmba, lakini weethĩa syĩ na fees ũla wa mwana wendekaa. Isu no mbesa sya kũmũĩvya o nyũmba na sya kũmũmanthĩa o kondolo na tũmasilio, na masilio ma kũua. Weethĩa yu fees ndĩnakwatĩlaa, na weethĩa noona thĩna. Kwoou mbika ya vu nĩw'o ngwendaa mũndetheesye. Yu ndelekelya metho kwa atongoi na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũĩva ndĩvi ĩsu ya sukulu, vala kũvikĩa vu mataĩtwe ngili mbee wa 60, na syana ingĩ ila syĩ masukulunĩ ma sekondalĩ o siendee na ĩsĩla nzĩanĩ ĩsu ya kũtawa ndĩvi sya sukulu, ũndũ ũla yu mũio ũũ ũendee na ũmũema. Oyu nĩ na twana tũna, kaa neko kakũũ, na ve kangĩ kaendete form 3, nako kataĩtwe mbesa mbingĩ, ndĩkavw'e kataĩtwe ngili 40. Na nĩ na twana twongĩ twĩ primary. Nĩkũlasya kwa andũ ala mamina kwona vata wakwa na vata wa mwana wakwa, mũndũ ũla w'onthe ũkwenda kũmbikĩa kwa msaada wowote, no atũmĩe paybill yakwa. Wĩthi kwa Lipa na M-Pesa, wende business number 247247, wende account number ĩla nĩ namba yakwa ya simũ, 0769020210. Kya ũmakya mũno nĩ kana ethĩwa Sarah Mbeneka, ũla nĩ mũmanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kyu kya Maseno, ndetetheka, nĩvatonyeka ndoto yake ya kwĩsa ũtetheesya mũsyĩ ũũ na kũwũkĩlya kuma ũkyanĩ ĩkaema kwĩanĩa, na ainae make kũtilĩla savalĩ ya kĩsomo. Tũkũelesya nĩw'o nĩneekie KCSE na navĩta na neetwa Maseno University na nathi naadmitiwa nde na mbesa na in the process twakwatwa mbesa nini o sya kũendeea o nĩ school, lakini twavika vandũ twemewa, twaewa nĩ mbesa sya kũendeea na sukulu. Yu vala nĩĩ nĩ mũtae mbesa mbingĩ, 55,000 nĩ mũtae, na nĩ sukulu nĩthĩwe ndisoma na mathĩna, mũsyai wakwa nde na uwezo wa kũnzomethya. Na alafu ĩla wendaa ku kwa atongoi asu nazungukaa o nĩ nake. Na apart from kũthi kwa atongoi asu nĩtwendie kũndũ kwingĩ kũngĩ mũno kwa well wishers, ala andũ matwathĩa, lakini nesa kwĩthwa kwĩ na ũtethyo twakwata. Ĩlũ kwa atongoi onthe, o ũndũ ũmwe na andũ ma ngoo ya ũlau. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Dani, na twĩkwatĩkana mwĩĩtu ũsu na mwĩĩtu wake nĩmeũtetheka, na mwĩĩtu ũsu aiendeea na masomo. Nĩwasya athiũkĩte maovisinĩ kĩvathũkanganyo kwa atongoi. Nenyu atongoi mwavikĩĩwa nĩ ngewa sya mũthemba ta ithi, nĩmwendete kwosa ĩvuso na kũtethya, nũndũ livoti ĩla twĩkwetee vu mbee yake Caleb Kyalo ĩũlũ wa mũyumbe wa Kaiti aĩtye kana nũkũnengane mbasarĩ. Kwoou twĩkwatĩke Lome, o nakw'o mwana ta ũsu, mũyumbe wa kĩsio kĩu, Nzambia nĩwaĩle kwosa ĩtambya na kũtetheesya mwana ũsu katĩ wa andũ ala angĩ aingĩ ma ngoo ya ũlau. Vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩ maũvoo ala wombaniw'e na kũetwe kwaku kĩsevenĩ. Ninyie Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nditetheanĩsya na aandĩki maitũ ma maũvoo ala angĩ vaa studio. Ndekũlwa nĩwe Sharon Ndinda, ũla waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla.